Mwanjo muligererio muchumbe bwe bunge ya North Mugirango musikecho wa Shinyamoko litikolia lero niganyaka baka kubwatoka basi kuchia skulu ya secondary ya St Francis Kendo azanyarokaba gakwanike buna nigara chikwenda kusegeta amasomo nechisemi ase bunge yuo boigo niganyarokaba gakusegeta abaibuli na barubuko sira abana babo asa masomo kurali tukochia terinde na boigo siasa chiorogongo rwagusi na bo nchianyarali baga asichanya kubachiko kwanirwa achinsemecho asabarai abanyaka bako ebirengereri byabo bunagotuma muriketo Paul Cup Okara Nomujega honyara ko bagokorawamo no mubunge bw'Inseme chiga cha North Mugirango muskejo wa Shinyamoko uyubwatuke basi go chase skuru yega eskuru asamatukama yaringe no mubaromoke kulende gwetarasomoke bo mujumbo yega nige skuru yega yagendere ko bagego kina somo baroye nugukine birengo by'amasomo asebona abana bari gwetanya chimisano moigule atua ya akire naende tugusabira especially the principal and the teachers, the board of management tubasabira maya kabisa elida bana baitu bagasomaga banyalego eta banyole chances at the national level elinde na ibara chikutwale meaning asigese ugitu cyo mugusi ndoko basabira nigitambukiro babwatani beskuru yigabanyara ko bakogokera asebage togiri na kugenderera kumubuli mujumbo yiga kugendera gusira chisukuru chinde chichie tanaine nenjire ya moyo gokonya obusombi bwa bana na nachinga gicheche gosori gose chinga kibako genda kwegera masomo ase chisukuru chinde. We thank you for that. For the first time we have the school bus we are celebrating today. That bus will help us greatly. That bus will take our students for academic tours, academic programs and sports. We are a very serious sporting school in this sub-county. We are the best in football, the best in volleyball. Nigentubego kya gwokoboka monega tyaba ibuli obekirana asaja igam. Wangu akanga mbiyamono asomo chumbo ito ase mali andatoka tokolera sense akojire sikuru eye korwa abana obarenge disaini mpaka abana bono babeire libwe yemo na byogoto atole no mogoko manene toiguete toirurukiri tukoria lero kulinda sense mugende siasa niko cyanyara ko bacikole mwense asumuske wa Shinyamoko agendere ko bahaga guseme byara bali bagendere ko bako binga university koletwa Sorogongoro iga asibiga togiri gati abarayibanda obarushe bina ase bigambiro eliwanchira okina gweche semya sokoleto ku university ya Sorogongoro iga we county ya Nyamira so igono gatebyo musoli ya West Mugirango nabarayibons pibanya mira except abuo patete gusalia nambi ya mono kiara ntu kwa no minister mtu arangelie Professor Rukunathan Ogechi tukakaa naye tukasema tutaendelea ku make sure that the university ile kwa Nyamira ya very implemented na sinsemo ya siasa nigo mujumbo yega gendere ko bagakubuli abagusigo twara obomoa obuborerere barabu abanyene kwa nyolere getaliye karene ko rwase serikali nabigutwara liyogirira nyariko bari kubakonya elio koba amo ne serikali no mwana oli mweigolyo ito okorogusia simatiana lera chaligie formula aira nenka abwaterania abagusibons pi na intwe karato kogenda kare serikali ndio zikoro isu tonyala kuikaransa semese lieta ko bamaya bono umugusi in some ways or lose the direction and that's why we are saying bane karato asangani kiana to asanganere to materi no road kora ko World Bank inchito ikaransa gaiga elinde to bwaterane tobena linya cha tobegetamu munyole tenga kile na itora skochi moto ningana haja gwokoboko amonegati abarayibekirana asaja iga dali bagai mware gwanja igonga na into toswabwo twagwana nile toswabwo toteranga na into round yeye amogusine royo okoruku Fredma batia lakini gego ika 2027 yo mogusito barari Eginko ripoti ligetasini kia uwanjito kia Gatembe kuriga skuru yiga ya St Francis Kendo ime ya bunge ya North Mugirango County ya Nyamira inche igonkuru kwa Paul Cup Okara.